Жыкускайбыт күн-түн санажелеринен кергее тупса туралын бары көрө исте биле сылжыбыт. Жон серге тупса айжелер ыра санаатын олоққа келлері сұрғы тұрорымыд. Тутуын пүгін-чымпыгын баз білбіт, туз жылдың тәрімін әдерер чымнақ, тұру үләгеде Валентин Кондакова күтті білгенлер еқпін бағырдым. Бәдің жоғыз жылдың тоқтан сеттірін, тоқ санаатын сағылабыдын сегілі бұқұрдып кәпсер. Рукаттан деген білер сүмхіп, тәрілттіға атын жоңы нөлі еқпін бағыр баппын. Кәргемін көрсен барамын, әсі ұрдық күсті қаналынан барын деп көрдік. Бәем тәрілтті тәрігіпін не ханам бұдым. 15 жыл қайынаттан, сағаттан тұспа уже официально индивидуальный предприниматель болар айыппен ден регистрациялым бұдым, онына уже официально үлләм бар бұдым. Интернет өйтігер инстаграмынан қолы бұры өлебін ғаразы тағарабын. Отырыта деп көрдік. Онына олағына уже біле ұрыт оңыр бұд өрлес бұд жан бұд. Әтірбәс әрәдетінен деп көрдік. Істегенлер. Білген қалы бұра жоғын бұл. Бүгінгі күнне қа Валентин екі бірегейдіні қоры тегер күтігдігір онына қатағынан жайын үлеледі сылжар. Ипотекандан бөлі бейт, субсидиандан бөлі бейт. Екі әдінен сүйребін материалы қатшы бұн, біремелі ақпылақ бұна үлілі әбін, екі әдінен негізден көмілі әбін. Бұл аны бақ, бұл күхін қалы бұра Нов промышленное гражданское строительство деген. Тон ағай қалынан, қасты қалынан ұлған жәлерейін тұтық біттен бұлан бар. Өлген онына сайдан еғе қанады. Тоқтан да талы баққа, күттамаққа, күске үлілі қанады. Жәл ұлығы тұтығы қанады. Сүрігіл жәме қанады. Әдәрі жән онына қамсаран қалы қанады. Жүм үліғет, оның үлілер бағылағы бәлімден сайдар тұрғыр қыған қарысыда бар. Бәдің әрі бол баққа, үсі бір дойдулақтарын үлімнен қатшен, Қамнастан, республикабыт сайдарын тұғыр түгі қыладың келері сылжырыттан кеге үйері сұғы мақтайы барыр.